Pamtima penipeni pa ulimi wa phindu m'dziko muno pali mbewu yabwino yamakono yocha msanga komanso yopirira ku matenda, chiwawu ndi zina. Mbewu tikunena panoyi itha kukhala ya ziweto, nsomba komanso mbewu zenizeni zakumunda. Kumbukirani kuti zokolola zimene alimi amapeza komanso ziweto zimene amaweta amazigulitsa kwa nzika za dziko lino kuti zizidya ndipo ngati ndi mkaka kumwa. Zina monga zikopa zimagwira ntchito zina monga kupangira katundu wosiyanasiyana. Tsopano tatiyeni tikambe za mbewu zakumunda zimene alimi eni ake komanso anthu ena amadya. Makono anthu akumaganizira kwambiri za chakudya chimene amadya tsiku ndi tsiku. Apita ndi masiku amene anthu ankangodya chakudya kuti akhute kamba kuti makono anthu akumalingalira za thanzi lawo pogula chakudya chosiyanasiyana. Koma kodi chakudya cha thanzi chimene anthu amakhala akufuna tsiku ndi tsiku chimachokera kuti? Gwero la chakudya ngati chimenechi ndi mbewu zimene alimi m'dziko muno akulima. Mbewu ikakhala ya makono imene ili ndi kuthekera kwabwino kotenga michere ina mu nthaka, ndiye kuti zokolola nazo zimakhala zabwinonso ndi zopinduliranso anthu amene akuzidya. Kwa Mwananjovu 2 dera la mfumu yaikulu Ngokwe m'boma la Chikwawa, alimi pa skimu ya ulimi wa nthirira ya Chivula akulimbikitsidwa kuti adzilima chimanga cha orange chimene chili ndi vitamin A. Kupatula kubweretsa phindu kwa alimi, chimangachi chikacha akatswiri akuti chili ndi kuthekera kolimbikitsa thanzi pakati pa anthu amene akugula ndi kuchidya m'dziko muno. Pamene tikunena pano, chimanga cha mtunduwu chili m'munda pa skimuyi. Mayi Joyce Luka ndi wapampando wa skimu ya Chivula imene ili ndi mamembala 68. Malingana ndi Aluka, alimi pa skimuyi akhala akupha makwacha kudzera mu ulimi wa nthirira wa mbewu zina monga tomato, chimanga komanso ndiwo zamasamba. Pakadali pano alimi pa skimuyi akwanitsa paokha kugula makina komanso payipi zopopera ndi kuthirira mbewu zawo kudzera mu ulimi. Timapanga za ulimi wa nthirira, maga wa chimanga cha vitamin ndi chimanga cha choera cha kanyani. Komanso timalima tomato ndi masamba, mabilingano, anyezi. Zimene timalima kuti zitithandize mabanja mwathu. Ndi phindu yotikwanira makomo mwathu ifo yeri tikalima tomato timagulisa ndikupeza zosowa za pakhomo pathu. Chimodzimodzinso tikalima anyezi timapindula ndikupeza phindu yothandizira mabanja athu ngakhale ana skulu. Koyambirira timagwirisa ntchito kutungira madzi pamutu, kenako abungu ya sikodi atatithandiza ndi matrade pump. Tinapanga chiganizo chofuna kulima tomato kwa malo ochuluka. Tomato titagulisa tinaganiza ulimi othirira pamutu kuti zonza tinagula injini yathu imene tikugwirisa ntchito ngati kuti chapafupi. Tinagulisa tomato amene tinalima ku skimu, Chivula skimu. So basi mnangogulisa tomato. Tinagulisa tomato kenako tinapeza anthu awiri kupita ukatigulira injini. Phindu yasiyana chifukwa yoti tsiku limodzi timatha kugwirisa malo akulu chifukwa cha injiniyo, komanso timatha kuthira madzi ochuluka kuti chimanga chathu chimatha kukhala chosangalala ngakhale tomato athu amakhala wamphamvu chifukwa madzi timayika mochuluka. Mayi Luka akuti kuonjezera pa mbewu zimene akhala kupeza nazo phindu ali ndi chiyembekezo chakuti chimanga cha orange chimene abzala tsopano chionjezera phindu limene akhala akulipeza. Iwo akuti mu nthawi imene chakhala chili m'mundamu, alimi pa skimu ya Chivula aona kuti chimangachi ndi chocha msanga komanso chopirira ku chiwawu ndi tizirombo tina monga mbozi zooneka ngati nchembere ndonda zimene zikupitirira kuvutitsa alimi m'dziko muno. Chimanga chimenecho ndi chocha msanga sichitenga miyezi yochuluka chifukwa limene tinadzalira ndi kanyaniyo inali miyezi yosiyana koma chikuoneka kuti chikucherabe moyandikana. Soyenza kuti mbewu yake ndi yabwino kwambiri ndi yocha msanga komanso yopirira ku chiwawu. Vitamin yote tinachita kulandira ku bungu ya sikodi ndimene atibweresera mbewuyo kuti tiyese posiyanisa ndi mbewu zina zimene timazunzika nazo pambuyo. Ndi anatibweresera mbewuyo kuti tidzale tione kusiyanisa ndi mbewu zimene timadzala pambuyo.
kuti tiyese tuone kuti ubwino wake ndi kuipa kwake ndi chani, koma titayesa tinaiona ndithu kuti ni mbewu yopambana kutengera ni nyengo yakwathu kuno ikutipindulira ndipo itipindulira chifukwa iti sitinakolole. Mbewu nayilandira bwino kwambiri chifukwa choti wani ndiyo savuta kusamala, mezi yache ndiyo chepa, imacha mwansanga, komanso ndiyo tetezeka kumatenda. Chimanga cha vitamini ndi chimanga cha bwino kwambiri potengera ndi kwathu kuno Mbozi mene zikuzunzira. Chimanga cha vitamini titachidzala napeza kale kuti tinaidzala chimanga cha kanyani, koma kanyani anativuta kwambiri kumbali ya Mbozi, koma vitamini yoti tamudzala amathandiza ndithu nthawi imene timamuyesa kudzako timapopa ninkina posagwiritsa ntchito mankhwala, zimatha kuthandiza ndithu timamuona kuti iyeyo ndiopirira, komanso kumbozi ndiopiriranso. Mbewu imene cholinga chathu pamene tayidzala pagulu tindi cholinga choti tikakolola tigawane pang'ono pozindika kuti mbewu iyi ndi vitamini, cholinga kuti ithandizire mabanja mwathu, pozindikira kuti chaka cha mawa tikazafunanso kudzala tizafunsa langizi kuti mbewu imene tingathe kuyipeza kuti. Mchigawo cha zaulimi cha Kalambo, ndala mfumu yaikulu chapananga mboma lomweli la Chikwawa muli gulu la zaulimi la Chikhombero. Alimi pa gulu limeneli akupeza phindu pa ulimi wa nthirira wa mbewu monga chitowe, chimanga, tomato komanso tsabola kungotchulapo zochepa chabe. Koma nawo alimi pa gulu limeneli sakubwerera m'mbuyo kamba kuti pakadali pano ngati anzawo pa skimu ya Chivula ayambapo kulima chimanga cha orange chimene chili ndi vitamin A. Iwowa akuti akuyembekeza kuti manja awo ngati alimi akhala athanzi akayamba kukolola chimangachi. A Patrick Justin ndi mlembi wamkulu wa gulu la zaulimi la Chikhombero ndipo akufotokoza. Kuchoka kuno kwandakwera kabwe imene imachedwa Chikhombero Kalabo ikupezeka ndi mamembala 14, azimayi 10, amuna 4. Kabwe imene idamba mu chaka cha 2018 pa 17 June. Mbewu zimene timalima monga chimanga, masamba, chitowe, nyemba. Kuyambira 2018 pimene tulipeza ndi toshuka kwambiri chifukwa tikumati tikalima tikamakolola chimanga china ngoti kumadya, china ngoti kumagulitsa, kumaona kuti mavura mabanja mwathu tisuveke. Timalima chimanga cha kanyani masiku ambuyowa yemwe 18 panopa tikulima chimanga cha orange chimene chili ndi vitamin A chochokera ku Seagold ndi thandizo lochokera ku Harvest Plus. Potuza pawana kuti chimene chicho ndi chabwino chifukwa ndi vitamin kale. Moti tikachilima tesise kuti tichone kuti ndichapindu motani kwa ifeyo. Ndithu atoza kuti ndi vitamin tesise kuti tichilime tichisamale bwino. Chimanga chimene mayamba mbuyo mundi chiyo chusiyana. Chambuyo mundi matiti kadzala Mbozi zimambira chimanga changu cha moyomene. Timatia mwina mawendo kandi 5-6. Pamene chechi tinangothira kamodzi kugwisa chiro spray. Kana usithandiza dabwisa chiro maboto kufinyira momo panopa basi kuti sizikuvuranso ya. Mbozi zinatatu mine muoneramo pepeso mbozi ya. Sozo kuti dango panga kawiri. Pamene chinango chitopanga ka 4 ka 5 kutia mankhwala. Kabegede kuti kushamba cho timati chimabeka 1 panopa mutati muone chimanga muona penango pa 2 penango pa 1 ndikuti ndichothandiza kwambiri. Ngati gulu tingoti tikachikola chimangachi tigawana tishimve kuti vitamin iyo ithenza motani. Tigawana ngati members 40 ameti mugulumu tije. Tikachitona kuti vitamin kuti tionadi mtu wimu kapena angonama. Tija ndithu ngati gulu. Ngati utsogolo munde kuti faishi tikagawana tija ndiye tidzafunsa langizo kuti angathenze motani kuti mwina tipitize kudzabe chimanga chimenechi. Tidzafunsa langizo. Awa ndi Mayi Lufina Chinsungwe, membala wa gulu la zaulimi la Chikhombero. Monga a Justin, Mayi Chinsungwe nawo ndi okondwa ndi phindu limene akhala akulipeza pochita ulimi pa gulu. Ngati membala wa gulu la zaulimi, Mayi Chinsungwe ali ndi mwayi ogwiritsa nawo treadle pump imene inaperekedwa ku gululi pothirira mbewu zawo. Pakadali pano iwo akudikira mwachidwi za phindu limene adzalipeze kuchokera ku chimanga cha orange. Ife ulimi watira aukuyenda bwino. Choyamba timagaula. Tikagaula ndikupanga makanala athu. Tikapanga makanala athu timatenga mbewu kuyamba kudzala. Tikayamba kudzala tata tingatengetheda pampo tithirire. Chikamera basi ndimapitiriza kupatsana masiku othirira. Kulima chimanga, masamba,
ndi sabola. Mbewu imeneyi taidzala pa 10 Julayi. Komanso likuona kuti mbewu iyi ndi yashangu. Komanso ndi yobereka. Tikusiyanisa ndi chimene timadzala mmene timalandira pambuyo. Apa tikuona kuti chimanga chili bwino kwambiri. Yati tichipitirize kumadzala chikhoza kutithandiza pa mavuto athu amene tili nawo. Apa chikuonetsa kuti chicho chikupirirabe. Kakati tinayika mankhwala tinayikamo kamodzi. Koyamba kuti napopera dona kuti sizikuthandizabe pang'ono tinapanga ijeni kumathira pa mtupa ke pa chimanga pacha. Tinoona kuti mbozi zija zambo kusiya chimanga chikurani chikumasuka. Konse chimanga ndi chopira sera nini chimene timadzala masuka ambuyo fati mapepe ikapo muna katatu kapena kawiri. Mbewu imene ide chitakalandira kusikodi. Tinaita ni bwa kuti nonse amanazale mbwere kunadi mudzandire mbewu. Ndi tinakalandira 14 kg ndikubwa nayo mudzadzala. Chinacho tinachigawana kadzala mashani m'minda mwathu. Atamva ndi chimanga cha orange amesana ni gulumo anasirira. Ndikumatifunsa kuti singate mutuguliseko dazala ifera ambedzala kaye anyake meratani tandira mbewu. Ngati chingatsale tikuthanizani kona. Mapeto ake sida agulise dagawana kadzala mashani m'minda mwathu na feso tikhala chimwe mutu ndi chikolola bwanji chimangachi. Ndichofunika ndithu kuti tidzidya for chili ndi vitamin kale. Ndithudi. Ndiye apa palangizalizo kuti tisachibwereze. Tikamapanga talandira muja tikakolola chatha chimene chimusadzale kawiri. Pamene ulimi mdziko muno wakhala ukhudzika ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo, alimi akhala akufunafuna mbewu zocha msanga komanso zopirira. Kupatula apo alimi komanso nzika za dziko lino zakhala zikufuna mbewu zimene zili ndi kuthekera kosintha miyoyo yawo pachuma komanso kumbali ya thanzi. Kwa nthawi yayitali ntchito ya Harvest Plus yakhala ikuchita kafukufuku ofuna kupeza mbewu zimene kupatula kubweretsa phindu la ndalama kwa alimi izithanso kulimbikitsa umoyo wabwino ndi wathanzi kwa nzika za dziko lino. Adeling Zipiri ndi mkulu wa nthambi ya Harvest Plus. Harvest Plus ndi bungwe limene lili ngati gawo la mabungwe amene amayendeza kafukufuku kwa mbewu pa dziko lonse lapansi, timati CGR o CG Centers. Bungweli ntchito yake ndionetsetsa kuti njala yobisika yatha pa dziko lonse lapansi. Timapanga mbewumo makhala chakudya chimene chimafunikira. Ndiye ife ntchito yathu ndiyopanga mbewu zimene makhala zakudya zofunikira mthupi. Pamenepo ndiye tingathetse njala yobisika. Timagwira ntchito ndi mabungwe ena ambiri kuti nkhani ikafikire pa alimi ambiri. Tikati njala yobisika tikutanthauza kuti mutha kudya chakudya koma muchakudyamo mulibe michere yofunikira. Tikanena kuti michere yofunikira iyo ndi michere imene imafunikira kuti matupi athu akhale amphamvu kugonjetsa matenda. Ndiye michere tikunena panopo pali mitundu itatu imene timayesesa kuti ikaonekere mu zakudya zimene timadya tsiku ndi tsiku. Michere iyi pali zinc, pali iron, pali vitamin A. Zimene timaonetsetsa kuti zikapezeke mu zakudya zimene anthu malawi muno amadya tsiku ndi tsiku. Ntchito yathu ndionetsetsa kuti mbewu zimene zili ndi michere yofunikirayo zikupezeka kwa alimi onse malawi muno. Timagwira ntchito ndi aboma kuonetsetsa kuti mbewuzo zapangidwa komanso zakaperekedwa ku makampani amene amakagulitsa kwa alimi amene amadza alima chimangacho kapena nyemba kaya ndi chani kuti chikapezeke kwa amene achifuna kuti kukadya. Ndi ntchito yathu ndiyogwira ntchito ndi anzathu timati ma partners kaya ndi aboma kaya ndi mainichiwo kaya ndi mabungwe amakampani opanga mbewu ndiye ena onse kaya ndi ogulitsa. Ndiye ntchito yathuyo. Ifeyo timalowerapo kuti timaonetsetsa kuti amene akutengapo mbali tiaphunzitse tiapase kachitidwe kabwino kuti ntchito iyi ayigwire bwino iwo. Ifeyo kwambiri timakhala ngati kutengapo mbali ya kuphunzitsa. Chachikulu chofunikira kwambiri kuti munthu akadya zolimazo apeze michere yofunikirayo. Koma tinafunisanso kuonesa kuti mbewu zikhale zopindulitsa kwa alimi pa nkhani ya ndalama. Munthu ufuna kulima kuti ngatino zatsalapo ukagulitse. Ndiye ifeso timaonetsetsa kuti tathandiza alimiwo amene afuna kugulitsa zochulukazo
kuti apeze misika. Ndi mbewu zathuzi misika ndithu ilipo. Timayesesa kuti tathandize alimi kuti apeze misika akakhala kuti alima mbewu yochuluka. Kaya ndi chimanga, kaya ndi nyemba. Zonsezo timathandiza ndithu ndi program yathu timathandizira. Mbewu yanayipangadi kuti ikhale yopirira kuchilala. Komanso ndi amapasa. Pankhani ya mbozi zo ifeso tinaona koma sitinganene kuti nchifukwa cha mbewuyo. Koma mwina zilimo mkatimo zimene zimapangisa kuti mbozi zisakhale zochuluka muchimanga kapena muzinazo. Ifeyo a Harvest Plus cholinga chathu kuonesesa kuti alimi ambiri apeze mbewu. Ndi mbewuyo imapezeka makampani. Takhala tukugwira ntchito ndi makampani kuti tionesese kuti mbewu imene alimayo ikapezeke madera ambiri kaya ndi agro dealers kuti alimiwo akayipeze. Komanso uphungu umafunikabe paliponse. Nje ife timapita kumene ukapereka uphungu kandi kogulisa kandi alimi pankhani ya malimidwe timakathandizirabe. Ndiye ntchito yathu. Ya programu yonse yatsopano imakhala mavuto yake. Kwa ifeyo mavuto amene tinapeza ndi mavuto mbewu imene iyena kufunika kuti tikapangeso mbewu ina yoti alimi akagule nkudzala chimanga. Programu iyi ndi anyuwani. Komabe tayesesa kuti vuto litithetse. Ndiye nsogolomu zaona kuti vuto la kufunikira oro kuchepeka kwa mbewu yothandizira kuti tikalime mbewu yapansika ikupezeka. Komanso tikunena zoti iyi ndi mbewu ya mtundu watsopano. Nkuonanso kuti mtundu wake umaoneka ofirako kapena toneti wa chikasu. Zikusiyana ndi chimanga chimene timadziwa yoti ukakhala ufa umadzakhala woyera koma umakhala wa chikasu. Ndi anthu ambiri kumakhala kovuta kuti akhale ngati kuti afunitsitsa kuti akatenge chinthu choti si sanakhulupirire nacho. Ndi ifeyo tayesetsa ndithu kuwaphunzitsa anthu kuti ngakhale mtundu wake ndi wachikasu ndi chakudyaso chabwino ndithu. Zimatera nthawi kuti anthu azolowere koma azazolowera. Chachitatu tikunena kuti mbewuzi ndi zaboma. Ndi makampani akapeza mbewuzi kumakhala kovuta kuti ayikepo ndalama zambiri kuchita malonda chifukwa amaona kuti wina aliyense atha kupita kukatenga. Ndiye palibe amene amakhala ngati kuti ali ndi advantage kwa nzake. Sono takhala tikuwaphunzitsa ma seed companies kuti tiathandiza pankhani ya kafukufuku kapena wogulisa pa malonda. Kuti ne uli mbewu imene ndi chimanga chokha kapena pali mbewu zina zimene zili ndi michere imene? Mbewu zimene zili ndi michere zimene zavomerezeka m'Malawi muno zilipo zinayi. Pali chimanga, timati chimanga cha chikasu cha orange maize. Pali nyemba zimene zili ndi iron ndi zinc. Pali mbarata imene ili ndi mchere wa vitamin A. Komanso pali chinangwa chimene chili ndi mchere wa vitamin A. Ngakhale chinangwachi sinafike pansewu pansika koma zinazi zili pansika. Pamene kachitidwe ka zinthu pa dziko lonse lapansi kakusintha, pamene mayiko kuphatikizapo dziko la Malawi akupitirira kukumana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo, alimi mdziko muno akuyenera ndithu kuyamba kuchita ulimi wa mbewu zatsopano. Ngakhale ndi zovuta kuvomereza mbewu komanso njira zatsopano za ulimi, chosangalatsa nchakuti pamene alimi ayamba kuchita ulimi wa mbewu zamakonozi, nawo ayamba tsopano kutenga nawo mbali pa ntchito yothetsa njala yobisika kupatula kuthetsanso umphawi.